Bark Wẽnnaam. Tõnd ko-zugã yetame tũudmã ka naag ne rogem ye. Fãagrã yelle yaa ka naag ne rogem ye. Yaa rɩ tɩ mam na n karem Zã sapitr piiga a vɛrse 14. Bɩ y kelg. Zuif rãmbã zãgsa a Zezi. Wakat kãnga rɩ tɩ b rag n maanda dédicace kibs Zerusalɛm. Yaa waood wẽnde la a Zezi gõoda zĩig sẽn boond tɩ Salamo varandẽ n be Wẽnnaam doogã pʋgẽ wã. Zuif rãmbã gũbga bãmba n sok b yaa: yãmb na n kɩtame tɩ tõnd sãmbe n tara bure? Yãmb sã n yaa Kirist, bɩ y togs tõnd vẽenega. A Zezi leoka bãmb yaa: mam togsa yãmba, la yãmb ka reegd ye. Tʋʋm ninsi mam sẽn maane ne m ba yʋʋrã kɩta mam kaseto, la yãmb ka reegd ye, yãmb sẽn ka be mam piisã sʋkã yĩnga. Mam piisã wʋmda mam koɛɛga, mam mii bãmba, la bãmb tũuda maam. Mam kõta bãmb vɩɩm sẽn ka sɛta, la bãmb kõn sãam abada, la ned ka tõe n deeg bãmba mam nugẽ ye. M ba sẽn kõ maam bãmba, b yɩɩda bũmb fãa, la ned ka tõe n deeg bãmba m ba nugẽ ye. Maam ne m ba yaa yembre. Dẽ Zuif rãmbã b lebg n wʋka kuga n lob bãmba. A Zezi yeela bãmb yaa: mam wilgda yãmb tʋʋm sõma wʋsgo sẽn yit m ba nengẽ. Tʋʋm kãensã sʋka, tʋʋm bʋgo yĩnga la yãmb lobd maam ne kuga? Zuif rãmbã leoka bãmb yaa: tõnd ka lobd yãmb ne kug tʋʋm sõma yĩng ye, yaa tʋʋsg yĩnga, yãmb sẽn yaa ninsaalã n maan y mengã tɩ yaa wa Wẽnnaamã yĩnga. Rẽ tõnd sẽn karem tɩ yãmb wʋma yaa: Wẽnnaam goamã yeelame tɩ d bãng tɩ tũudmã sã wa tɩg n naag ne rogem, sɩɩga ka a yɛla, bɩ y bãng sɛt yãmb na ka paam fãagr meng ye. Fãagrã sã n sɩd bẽ yãmb ne roagdbã sʋka, lik ne vẽenem ka lagem taabã, yãmb na n yẽeme tɩ yãmb pa tõe n paam tɩ b nong yãmb wala bee ne yãmb ye. Bala Sʋtãan ne a zĩn-dãmbã zagsda woto. Rẽ wilga tõnd yaa t'a Zezi yaa Zuif, la yaa Zuif rãmb n dog a Zezi, la b yeelame tɩ Zuif rãmb zãgsa a Zezi. B rɩɩlga rogmã kɛp la b zãgsa Zezi. Rẽ b yeelame tɩ kibs n wa n zĩnd, la kibsã sẽn zĩnnã a Zezi kẽnga Zerusalɛm n tɩg n gõod Wẽnnaam doogã pʋgã. Rẽ buudã sẽn yaa Zuif rãmbã n yet tɩ b mi Wẽnnaam la b ra tũud Wẽnnaamã, yaa bãmb n wa n gũbg a Zezi n na n sok a Zezi yaa: sɩda yãmb yaa tõnd yao, yãmb yaa tõnd kẽema, n le yaa buud ne tõnd, tõnd dat n soka yãmb bũmbo. Sɩdem sɩdemã tõnd Zuif rãmba tõnd ka tẽed yãmb ye. Yãmb na n kɩtame tɩ tõnd sãmbe n tara bure, tõnd ka tẽed yãmb ye. Yãmb sã n sɩd yaa Kirist yaa, bɩ y togs tõnd vẽenega, tɩ bala tõnd yaa rogem, y pa sõmbe n solg tõnd ne bũmb ye. Y sã n yaa Wẽnnaam neda, yaa miis n nef wa na n fãag nebã, tõnd yaa rogem wa, togs tõnd vẽenega. Ad sokra soka woto yaa, la ka sẽn sok na n tẽ ye, ka sẽn sok na n dee ye, ayo. Ne tẽ soka yãmb bũmb la a ka tẽed yãmb ye. Ne tẽ soka yãmb bũmb tɩ yãmb togsa la a ka na n dee ye. Yaa yel-kãnga n dag n be a Zezi buudã sʋka. A Zezi leoka bãmb b sokrã pʋgã yaa: mam togsa yãmba yaa m buudu, n pa solg ye, la mam togsga poorã, mam neem tɩ yãmb pa rɩ ye. Bala ned sã n deeg gomde, a sakda gomdã n ya wa gomdã sẽn yɩ t'a maan bũmb ninga. La mam sẽn togs yãmbã, n pa yã sakre, n pa yã reere, yãmb pa rɩ ye. La mam sẽn dat n sok yãmb bũmb ninga, tʋʋm nins mam sẽn maanda ne m ba yʋʋra kɩta mam kaseto. La yãmb pa ree ye. A mam raoog n vʋʋg kũumã, la mam tab mogrã zugã, la mam maagd bãasã tɩ yaa vẽeneg tɩ yãmb nee wã, yaa sẽn na yɩlẽ tɩ yãmb tẽ tɩ mam yaa fãagda. Mam sẽn n dat tɩ yãmb tẽ wã, yaa rẽ n kɩt tɩ Wẽnnaam tulg goamã ne bãna la bõn-bãna, tɩ yãmb sã n ka na n tẽ goamã bɩ tɩ bõn-bãna n bãng tɩ bõn-bãna yɩ Wẽnnaam mengẽ, la mam pa tɩ n maan yõ tɩ ka Wẽnnaam ye. Rẽ bɩ reeb goamã. La mam maana woto, tɩ yãmb pa rɩ. Bõe yĩng tɩ yãmb pa reege? Yẽeb la mam yã. Mam yẽeme tɩ ned sã n ka reegd mam goamã, a soaba ka be mam piisã sʋke. Ned sã n ka reegd mam sẽn wilgdi, mam sẽn zãmsde, a soaba yaa Sʋtãan neba. Baa kẽnd wẽn-doogẽ, baa mi Wẽnnaam sebre, a sẽn ka reegd goamã wilgdame yaa a soaba ka be Wẽnnaam piisã sʋk ye. Bala sã ne mam a Zezi, mam sã n kõ ned gomde t'a reege n tẽ, mam yetame t'a soaba wʋmda mam koɛɛga, a wʋmda mam koɛɛga. Mam mi a soabã, yaa rao bɩ pag n dee mam koɛɛgã, mam a Zezi yetame tɩ m meelem. Bala mam sẽn ges a sũurã pʋgẽ wã, t'a reema sẽn yeelã, mam mi pʋg-kõngo, mam mi rao-kõngo. La ned ninga sẽn ka reeda mam goamã, mam pa mi a ye. La ned ninga sẽn ka reeda mam goamã, yaa tɩ ra t'a reega Sʋtãan goamã, la a Sʋtãan me me a lame. A Sʋtãan zĩnda mam me a rao. Wẽnnaam goamã reegd tẽeme tɩ Wẽnnaam bãng neda. Wẽnnaam goamã sakd tẽeme tɩ Wẽnnaam bãng neda. Tɩ mam goam n be rao zagd sũur pʋga, mam me a lame. Mam goam n be pag zagd sũur pʋga, mam me a lame. La a Zezi yeelame: sẽn deegb mam goamã, mam mib lame, la sẽn yɩɩda b tũudame. Ned sã n deeg mam goamã, tũudame. La ned na n maana wãna n ka ne a Zezi n wa tũud a Zezi? A leokrã yaa tɩ ned ninga sẽn deeda goamã n sak goamã sẽn yeelã, a soaba tũuda a Zezi. A ra yaa sũ-yikr soaba. T'a Zezi yeta paam sũ-mare, tɩ bãmb yaa sũ-mar soaba, t'a reeg goamã n pa le yikra sũurã ye. A Zezi yeelame yaa maam la n tũuda wã. A ka ra yaa sũ-yikr soab wã, la a basam wã, la yaa mam sol la a rɩkd wã. Neda ra yaa wagdre. Mam yɛla tɩ wagdr ka kẽed Wẽnnaam soolmã pʋgẽ ye. La a ree mam goamã n bãng pʋ-peelem n da le zu ye. T'a sak wa n pa le zuud ned wã, yaa maam la a tũuda. Wẽnnaam sebrã yeelame yaa maam la a tũuda. Neda rag n yaa yoaada, tɩ mam yeela t'a sak mam goamã n da le maan yʋʋb tɩ yoaad ka kẽed Wẽnnaam soolmã pʋgẽ ye. T'a sɩd tẽ n bas yoobo. Mam a Zezi yetame yaa maam la sẽn tũud masã wã. Hãkr yɩ sẽn dag n maan tʋʋm ninga wã yaa yʋʋb sor wã, yaa sũ-yikr sor la a kẽnd wã. Neda rag n yaa dẽda, yaa zĩn-yagda. Mam yet tɩ zĩn-yagd ka kẽed Wẽnnaam solem la a maan sɩda. T'a sɩd sak n bas zĩn wã yagb wã. La a kos-sug ne sẽn zoe n yag tɩ loogã wã. A Zezi yeelame: yaa maam la sẽn tũuda wã, yaa maam la sẽn tũuda. Bala mam zʋgd yaa woto, mam sor yaa woto. Rẽ a zĩ-kãng la yãmb na n bãnge ned sẽn tẽed Wẽnnaam, ned sẽn tũud a Zezi. A Zezi yeelame yaa: mam kõta bãmb vɩɩm kasɛta. Sẽn tẽeda maama la a sakr maama, mam kãabda la vɩɩm sẽn ka sɛta, tɩ vɩɩm ninga sẽn zoe n tara sã n sɛ vɩɩmã tʋ n wata la mam na n tõka vɩ-kãnga n kõ soaba t'a soaba vɩ n pa le kiid ye. La a Zĩ kẽngã taoor yeele: mam kãabdame tɩ ned ninga sẽn tẽeda mam goama n dee mam goama n tũud maama, a kõ sãam ye abada. A Zezi koɛɛla woto: a kõ sãam ye abada. A kẽngã taoor n wilg tɩ ned ka tõe n dee bũmbu bãmb nugẽ ye. A Zezi meng n wilg woto: ned ka tõe n wa mam nengẽ tɩ ka n baam boaala ye, la ned sã n wa m nengẽ tɩ yaa Wẽnnaam n yãka n kõ maam, a Sʋtãan ka tõe n dee ned mam nugẽ ye, a zĩndã pa tõe n dee ned mam nugẽ ye. Sã n ka a soabã n kɩɩs goama t'a Sʋtãan tika sẽn kɩɩsã n buund dɛɛga, ned ka tõe n dee bũmb mam nugẽ ye. A Zezi goama woto n yeele: maam ne m ba yaa yembre. M ba n kõ maam neb ninsã, mam yetame tɩ b yɩɩda bũmb fãa. La m ba sẽn na ka kõ maam b rãmbã, bãmb yaa Sʋtãan n so. La sã n mikame tɩ kãab kãnga, ned sẽn tẽed a Zezi, a Zezi yeelame t'a yɩɩda bũmb fãa. Ned sẽn sak a Zezi, a Zezi yeelame t'a yɩɩda bũmb fãa. A bee ne yãmba tɩ yãmb yala kõobgã zugu tɩ yãmb tara yõod wʋsgo tɩ Wẽnnaam paam n pigs sẽn ketã. A Zezi yeela tõndo: ned ka tõe n deege nin-bãmb mam nugẽ ye, ned ka tõe n deege nin-bãmba n ba wã nugẽ ye. Maam ne ba yaa yembre. A Zezi togsa a buudã woto. La a Zezi n dɩk weer ninga n togsa buudã. Buudã sẽn wa n na n répondre a Zezi n yaa Zuif rãmbã. Bõe la b maan yaa? B kelga a Zezi n tɩ sɛ n lebg n lagem taaba n wuk kuga n na n lob a Zezi. Mam ka mi fo sã n datame tɩ fo buudã nong foo ye. A Zezi yeelame tɩ tõnd dɩk bãmb no, la bãmb no wã, bãmb buudã loba bãmb ne kuga. Bãmb no wã, bãmb buudã ra sãmbda bãmba. Yãmb sẽn na n dɩk a Zezi no wã, yãmb buudã na n sãmba yãmb, yãmb buudã na n loba yãmb kug. A ka tog n yɩ ling ne yãmb ye. Yãmb togame n bãng tɩ fãarã a sora yaa woto. La b sẽn lob a Zezi ne kugã, a Zezi sok-b lame: yaa bõe tɩ yãmb lobd maam ne kugã? Tʋʋm nins fãa masem tʋma yaa tʋʋm bʋg yĩnga la yãmb lobd maam ne kugã? Yaa kũumã vʋʋgr yĩng bɩ? Yaa bãasã maagr yĩng bɩ? Yaa mam tab koomã zugã bɩ? Yaa mam digd zĩndãmbã bɩ? La b yeela a Zezi yaa: sã n ne tõnd sẽn yaa yãmb buudã d sẽn lagem taab n lobd yãmb kuga, yaa ka yãmb tʋʋm sõngã yĩnge, ad yaa yãmb sẽn wa n tig n bʋdg n yet ad yãmb ne Wẽnnaam yaa yembrã, tɩ tõnd yaoog n ne yãmb ma wã sẽn be tɩ m sʋkã, n ne yãmb ba wã sẽn be tɩ m sʋkã. Ad yaa yõ wã yĩng n kɩtɩ tɩ yãmb yaa ninsaal yaool n maan y menga tɩ yaa wa Wẽnnaamã yaa la tõnd tik yẽ soabã n lobd yãmb kuga. Rẽ d yɛta ka tɩ yõ yaa zãmsg sẽn kõt tõndo tɩ yãmb sã n yaa Zĩig tẽeda n sɩd nong bãmba n wa le yel-wẽnd pʋga, a Sʋtãan kaooda yãmb yel-wẽnda bʋʋdo. Masã a ka rata tɩ yãmb yiki n tɩg n kos yel-wẽnda sugr menga ye. Yaa yoob pʋga. Yaa wagdem pʋga, yaa zãmb ne piig-piigr pʋga, yaa sũ-yikr pʋga, yaa wɩds pʋga. Yãmb sã n lʋɩ yel-kãngã yaool n tẽed a Zezi, a Sʋtãan kaate tɩ yãmb tiki n kos sugr ye. A pʋs n yisa neba tɩ b moonda zug ye tɩ nebã n kos sugr n saame tɩ la b le leb n kos sugr yaa ye. Rẽ yĩnga tõnd sẽn kelg ka wã tɩ b yeela Zezi wã tõnd ka lobd yãmb kuga yãmb tʋʋm sõma wã yĩng ye, yaa yãmb sẽn gome tɩ yãmb wẽnda Wẽnnaamã yĩnga. Yaa rẽ n kɩtɩ tɩ Sʋtãana tik yel bãmba tɩ ned sã n tʋmd Wẽnnaam tʋʋmdã, baa me n wẽnd dot ka tɛgse, baa wʋka pʋãngã fãa n kõ n wa maan yoob n ka kos sugr, n wa zuu n ka kos sugr, n wa yagd zĩri n ka kot sugri, wa yũud rãam n ka kot sugri, n wa bʋgd bagr n ka kot sugri. Zĩ-kãngã la a Zezi rat tɩ tõnd bãng t'a Sʋtãan a soolmã a pa kõtr yãmb tʋʋm sõma wã ye, a pa geelgd yãmb tʋʋm sõma wã ye, yaa yãmb tʋʋm wẽns la a geelgda tɩ yãmb sã wa na n zẽk n seg a Zezi bɩ b taa n tik yãmb sẽn yoon ka kos sugrã tɩ yãmb yɛɛla mam tẽeda a Zezi, mam tũuda a Zezi. La yel yãmba mam pa sɩɩs yãmb tẽeb ye, yaa yãmb sẽn yoon ka kos sugrã la tõnd gãd yã. A sẽn gãd yẽ wã yãmb na n paame tɩ yãmb tẽebã sãam, tɩ yãmb fãasrã sãam. Yãmb sã n yagd zĩri n ka kot sugr tɩ bed zĩri yagd ka kẽede, yãmb ket n tara tẽebo n kẽnd wẽnd-doogẽ n dɩt la a yũud zẽkrã la a Sʋtãan gũud yãmba n taa n gãd zĩri wã n yeel yãmba tɩ yãmb pa tõe n loog ye. Yãmb na n yeela lame bala sɩda mam yaoog n tẽeda a Zezi, n deega lisgu, n deeda tẽegã dɩɩbo. La a na n yeela vẽneg yaa mam pa sɩɩse fo lisg ye, mam pa sɩɩs fo tẽeb ye, ayo, yaa fo n yagd zĩri n ka kos sugr, yaa fo sẽn n zabd n na ka kos sugra, yaa fo sẽn n zãmb piig-pʋɩɩrã n ka yãk piigã pʋɩɩrã la sẽn be yaool n ka kos sugrã t'a goamã ket n vɩ wã. Yaa yẽla tõnd tikr yaa n yeel fo yaa fo tara tõnd samde wa ka na n loog ye. Donc yaa rẽ n kɩtɩ yãmb sã n tʋm tʋʋm sõma, a Sʋtãan soolmã pa geelgde, a pa rat menga n ges yãmb tʋʋm sõng ye, yaa tʋʋm wẽnse la a Sʋtãan enregistrda la a gʋlsda n dat bala tɩ yãmb loogr wakate bɩ b tik be n yõ yãmb bugum, bɩ b tik be n kɩt yãmb pa dĩr wã zugu. Yaa woto n kɩt tɩ zãms-kãngã a lobg tõnd sʋkã tɩ y bãnge tɩ yãmb sã n ka bãng yam n manegd y yɛla yɛla yãmb sẽn maan la y gomd zĩri wã fãa be la a Sʋtãan sɛbã zut t'a pʋgd na wã tikrinda n seg yãmb tẽeg t'a Zezi sẽn wa n na n looga yaa a yeela b karen-biisã mam loogdame la dũni wã naam watame la a samd ka be m nugẽ ye, a bũmb ka be m nugẽ ye. Yãmb pa yẽnde a sã n wa n da yã zĩri a gãta a Zezi, a sã n wa n da yã wagdem loorã vãandem, a sã n wa n dag yã yoobo loorã vãandem. Yaa rẽ n kɩt tɩ m sẽn ka tɩ yɩ tɩrg wa a Zezi n pa yag zĩri wã la a Zezi raag b zɩɩmã tɩ bũmb ninga fãa yãmb maand sẽn ka tɩ n zã n kẽ a zãna tɩ sebra kõ yãmb bʋʋdo bɩ yãmb tikrã zugã yaa n kot sugr, n kot sugr. Da wa sãn gãd yãmba ad yãmb yag zĩri wã sɛba, ad yãmb n kos sugrã sɛba t'a raa yãmb n bas yẽ bal la yãmb tõe n pʋsẽ. Rẽ zãms kãngã yaa woto t'a vẽnega tõndo tɩ yãmb pa tɩ n tũud Wẽnnaam tɩ yãmb buudã be ne yãmba la b sakd yãmb ye. Dẽ Wẽnnaam sõng yãmba tɩ yãmb sake tɩ bũmb ninga fãa sẽn paam yãmba sẽn kẽed yãmb ne roagdb sʋk wɛɛngẽ bɩ bãng sɛ tɩ likr vẽenem pa lagem taab ye. Yaa rẽna welg kãngã be la yãmb sãn ka welge zabg ka be yãmb ne buudã sʋke yaa welgrã n dabd azãna yaa yẽla zabra. Rẽ Wẽnna koe bãngre tɩ y tagsã yell n paase n bao yam n koe menga tɩ yaa wakat yɛm yɛl goama la woto a Zezi magsem yĩnga a mina.